Ce matin, j'aimerais vous encourager dans votre foi. Stamattina vorrei incoraggiarvi nella vostra fede. Tout ce que Dieu fait Tutto quello che Dio fa est bon. è buono. Jésus a tout accompli. Gesù ha compiuto tutto. Son œuvre est La parfaite sua opera è perfetta pour que tu sois libre, affinché tu sia libero, pour que tu puisses marcher dans ta destinée, affinché tu possa camminare nel tuo destino, pour que tu puisses vivre une vie pleine, affinché tu possa vivere una vita piena, dans la paix, dans la nella joie. pace e nella gioia. En fait, ce que tu crois Infatti quello che tu credi va définir où tu vas. definirà dove tu vai. Ce que tu crois Quello che tu credi va définir où tu vas. definirà dove tu vai. C'est tellement important ce que nous Ed croyons. è così importante quello che noi crediamo. Vous savez, nos convictions Le nostre convinzioni auront des conséquences dans notre vie. avranno delle conseguenze nella nostra vita. Ce qu'on va croire aura des conséquences dans notre vie. Quello a cui crediamo avrà delle conseguenze nella nostra vita. Quelqu'un a dit, si nous pouvons changer ce que nous croyons, Qualcuno ha detto se potessimo cambiare quello a cui crediamo, nous pouvons changer notre vie. possiamo cambiare la nostra vita. J'ai vu bien des personnes, Ho visto diverse persone, même très très courageuses, anche molto coraggiose, essayer de contrôler leur vie, che tentavano di controllare la loro vita, contrôler leur comportement, controllare il loro comportamento, essayer de sortir de problèmes, d'addiction, che tentavano di uscire da problemi di dipendenza, essayer de vaincre des situations difficiles dans leur vie, tentare di vivere delle situazioni difficili nella loro vita, faire beaucoup d'efforts. fare tanti sforzi. Et alors qu'ils faisaient tous ces efforts, E mentre facevano questi sforzi, souvent l'ennemi de notre âme, spesso il nemico della nostra anima, vous le connaissez l'ennemi, lo conoscete il nemico? le diable, Il diavolo, il vient vers toi, viene verso di il te dit mais tu vas pas y e arriver, dice ma non ce la farai, regarde t'as déjà essayé, guarda hai già tentato ça n'a pas marché, e non ha funzionato, t'as déjà fait beaucoup d'efforts, hai già fatto tanti sforzi ça marche pas, e non funziona, tu y arrives pas, non ce la farai. puis en plus regarde tu es tout E seul, poi guarda, sei solo, comment vas-tu faire? come farai? Tu t'en sortiras jamais. Tu non ce la farai mai. Mes amis, notre adversaire, Ragazzi, il nostro avversario, l'ennemi de notre âme, il nemico della nostra anima, est le prince du mensonge. è il principe delle menzogne. Il vient pour nous détourner de la vérité. Lui viene per distoglierci dalla Il vient verità, pour nous tromper. viene per ingannarci, Il vient pour nous faire douter. viene per farci dubitare, Il vient pour nous intimider. viene per intimidirci. Son but est que nous ayons peur. Il suo scopo è che noi abbiamo paura. Son but est de nous éloigner Il suo scopo è di allontanarci du tout accompli. da quello che ha compiuto tutto. Son but est de nous éloigner Il suo scopo è di allontanarci de la grâce de Dieu. dalla grazia di Dio. Les fausses croyances Le credenze false emprisonnent. imprigionano. Les bonnes croyances Le buone credenze sont une lumière. sono una luce, C'est comme un spot. è come uno spot, Une lumière qui éclaire le chemin una luce che schiarisce il vers cammino la liberté. della libertà. Laissez-moi vous redire ceci. Lasciatemi dire questo, Les fausses croyances le false credenze emprisonnent, imprigionano, te limitent. ti limitano, Les bonnes ma le croyances buone credenze éclairent le chemin schiariscono il cammino vers la liberté. verso la libertà. Waouh! Wow! Est-ce que vous voulez marcher en liberté? Volete camminare in libertà? Est-ce que vous voulez voir votre chemin être clair? Volete vedere il vostro cammino chiaro? Croyez Credete la parole de Dieu. la parola di Dio. Croyez Credete ce que Dieu croit. quello che Dio crede À votre sujet, per voi, au sujet de l'Église, per la Chiesa, au sujet de votre famille. per la vostra famiglia. Croyez Dieu. Credete a Dio. Lorsqu'on croit Dieu, Quando crediamo a Dio, notre chemin il nostro s'ouvre. cammino si apre. On marche en sécurité. Camminiamo in sicurezza. Regarde quelqu'un Guarda qualcuno et dis-lui, crois ce que Dieu croit. e guarda il tuo vicino e digli credi quello che Dio crede. Crois ce que Dieu croit. Credi quello che Dio crede. Qua ce que Dieu croit. Yes. Et tout. Toi aussi. Qua. Ce matin, je ne suis pas en train de promouvoir la pensée positive. Stamattina non sto promuovendo il pensiero positivo, C'est pas de ça qu'il s'agit. non è di questo che sto Il parlando, s'agit ma de sto croire parlando ce qui est juste. di credere a quello che è giusto. Il s'agit de croire ce qui est juste. Bisogna credere quello che è giusto. La vérité La verità provient de deux choses. proviene da due cose. Premièrement, la vérité provient d'une relation personnelle avec Jésus. In primo, la verità viene da una relazione personale con Gesù, con Dio. Lorsque tu donnes ta vie à Jésus, Quando tu dai la tua vita a Gesù, tu entres en relation avec lui, tu entri in relazione con Lui tu vas pouvoir croire ce qui est juste. e potrai credere quello che è giusto. Deuxièmement, la vérité Secondo, la verità
provient d'un attachement à la parole de Dieu. proviene da un attaccamento alla parola di Dio. Croire la parole de Dieu. Credere la parola di Dio. Parce que la parole de Dieu est la vérité. Perché la parola di Dio è verità. Le psaume 119, verset 105 nous dit ceci. In Salmo 119, versetto 105, Ta parole est une lampe à mes pieds ci dice, et une lumière sur mon sentier. 105, la tua parola è una lampada al mio piede e una luce sul mio sentiero. Ta parole, La tua parola, ce que Dieu déclare, quello che Dio dichiara, est une lumière è una luce, una lampada sur notre chemin. sul nostro cammino. La version amplifiée dit ceci. La versione più larga dice, J'aime beaucoup cette mi version. piace questa versione, Par tes paroles, attraverso le tue parole je peux voir où je vais. io posso vedere dove vado Elles jettent un rayon de lumière sur mon e sombre sentier. gettano un raggio di luce sul mio sentiero. Est-ce que parfois votre sentier est sombre? Può darsi che ogni tanto il vostro cammino sia buio? Est-ce que parfois vous avez l'impression de marcher un peu dans le brouillard? Certe volte avete l'impressione di camminare nella nebbia? Ça m'arrive. A me succede. Je pense que ça vous arrive aussi. E penso che succede anche a voi. Ou des fois on dit mais waouh, qu'est-ce qui se passe? E certe volte ci diciamo, ma comprends pas. cosa succede? Non capisco. Et j'ai une bonne nouvelle. ce Ma ho matin. una buona notizia stamattina. Sa parole, La sua parola, ce que Dieu dit, quello che Dio ce dice, que Dieu déclare à quello, ton sujet, quello che Dio dichiara È per lumière. te, è una luce, pour que tu puisses voir clair, affinché tu possa vedere pour que tu chiaro, puisses commencer à avancer, continuer d'avancer, affinché tu possa avanzare e continuare ad avanzare. même quand le chemin est sombre, Anche quando il sentiero è buio, il va s'éclairer. si schiarirà. Tu crois Dieu? Tu credi a Dio? Tu es en relation avec Sei lui? in relazione con Lui? Tu crois sa parole? Credi alla sua parola? Le chemin devient clair. Il cammino diventa chiaro. L'intimidation de l'ennemi est stoppée. L'intimidazione del nemico è fermata. J'ai vu quand on proclame la parole de Dieu, Ho visto che proclamiamo la parola di Dio, les promesses de Dieu, le promesse di Dio, ce que Dieu m'a dit, quello che Dio mi ha detto, quand je le déclare, quando io lo dichiaro, je me positionne dans la foi. io mi posiziono nella fede. L'ennemi est repoussé. Il nemico è allontanato. Le menteur est repoussé. Il bugiardo è allontanato. Celui qui vient pour intimider est repoussé. Colui che viene per intimidire è allontanato. Waouh! Et ta foi est nourrie par la parole de Dieu. E la tua fede è nutrita dalla parola di Dio. Ces paroles commencent à devenir comme une révélation. Le en sue toi. parole cominciano a diventare una rivelazione in te. Et tu peux avancer E tu puoi avanzare en sécurité. in sicurezza. Les fausses croyances emprisonnent. Le cattive credenze imprigionano. Les bonnes croyances sont une lumière le buone credenze sono una luce qui éclaire le chemin che schiariscono il cammino vers la liberté. verso la libertà. Est-ce qu'on veut être libre? Vogliamo essere liberi? Totalement libre? Totalmente liberi? Waouh! Crois ce que Dieu croit. Credi quello che Dio crede. Amen? Amen? Mes amis, soyons honnêtes. Siamo onesti. On a tous des fausses croyances. Abbiamo tutti delle false credenze. Par rapport à notre vécu, In merito al nostro vissuto, surtout quand notre vécu n'était pas très agréable. soprattutto quando il nostro passato non era molto bello, Quand on a traversé des difficultés, quando, certains problèmes, quando abbiamo attraversato delle difficoltà o certi problemi, quand on a prononcé sur nous des mauvaises paroles, quando sono state pronunciate su di noi delle cattive parole, quand on a prêté attention à ce que le diable déclarait quando à notre sujet, quando siamo stati attenti a quello che il diavolo diceva su di noi, quand on a cru des mensonges du diable, quando abbiamo creduto alle bugie del diavolo, parfois même notre culture ogni tanto anche la nostra cultura nous maintient dans des choses qui sont fausses, ci tiene nelle cose che sono sbagliate, nous limite. ci limitano. Tous, on a ça. Tutti abbiamo questo. On a tous un réservoir émotionnel Abbiamo tutti un recipiente emozionale qui, à un niveau ou à un autre, a été comme pollué che a un livello o nell'altro è stato inquinato par de fausses croyances, da false credenze, par des expériences négatives. da esperienze negative. Et le problème, souvent, quand on entend la parole de Dieu, E il problema spesso quando sentiamo la parola di Dio, elle passe dans ce réservoir, passa in questo recipiente, elle entre en nous, entra in noi dans ce réservoir parfois pollué, e in questo recipiente inquinato, et ce qui va ressortir va être influencé par ce qui est en nous. e quello che esce è quello che è influenza quello che è in noi, C'est pour ça qu'on a besoin d'être éclairé, perché noi dobbiamo essere schiariti pour être libéré, e per essere liberati, pour recevoir ce qui est juste per ricevere quello che è giusto et agir dans ce qui est juste. e agire in quello che è giusto. Amen. Amen? C'est tellement important. Questo è molto importante. Les changements que parfois on attend dans nos vies I cambiamenti che ogni tanto aspettiamo nella nostra vita peuvent arriver juste dans un instant surnaturel. possono arrivare in un momento sovrannaturale, Une rencontre avec Dieu. un incontro con Dio. Je me rappelle de cet homme d'affaires Mi ricordo di un uomo d'affari
qui était avec un problème particulier. che aveva un problema particolare. On lui avait dit souvent dans sa vie, dans son parcours, Nella sua vita gli era spesso stato detto, ses parents lui ont dit ça, i suoi genitori gli hanno detto, et différentes personnes. e diverse persone gli hanno detto, Voilà, tu vas pas y arriver, ah, tu non ce la farai, tu seras jamais vraiment assez performant. non sarai mai abbastanza bravo. Et beaucoup de peurs sont venues en lui E molte paure sono venute in à questa cause de ces persona. paroles négatives. A causa di queste parole negative. Il a commencé à douter même de Lui lui-même. ha cominciato a dubitare di lui stesso. Et quand tu es pas sécure, E quando tu non sei sicuro, tu essaies de chercher des solutions cerchi di trovare delle soluzioni par toi-même da te stesso pour compenser ce manque de per sécurité. compensare questo manco di sicurezza. Et lui, il avait trouvé un palliatif, E lui ha trovato una soluzione, c'était la drogue. era la droga. Quand il n'était pas très bien, Quando non stava molto bene, il prenait de la coke. prendeva della cocaina. Quand il n'était pas assez performant, il prenait la drogue pour être plus performant. Quando non era abbastanza bravo, prendeva della cocaina per essere più bravo. Mais il n'était pas libre. Non era libero. Et il me téléphone, il dit, est-ce que je pourrais avoir un rendez-vous avec toi? J'aurais besoin de parler avec toi. E mi telefono e mi dice, posso avere un appuntamento con te? Vorrei parlare con te? Et on se rencontre et il me partage cela. E ci siamo incontrati e lui ha condiviso questo con Il me. dit, j'ai tout essayé E mi ha detto, ho tentato tutto pour arrêter de prendre la drogue, per smettere di prendere la droga, mais à chaque fois je retombe. ma ogni volta Et je ricado. demande pardon à Dieu. Chiedo perdono a Dio Et je retombe. e Et je ricado. demande pardon à Dieu. Chiedo perdono a Dio Et j'ai vu cet homme était désespéré. e vedo che quest'uomo era disperato. Il a tout essayé. Ha tentato tutto. Et l'Esprit de Dieu me dit, E lo Spirito di Dio mi dice, je crois en la délivrance. io credo nella liberazione. Mais il me dit, cet homme, avant toute chose, Mi dice, quest'uomo prima di tutto il a besoin ha bisogno d'une révélation di una rivelazione de l'amour que j'ai pour lui. dell'amore che io ho per lui. Si il a la révélation de mon amour, Se lui ha la rivelazione del mio amore, il sera libre. lui sarà libero, Il sera sécure. sarà sicuro Il n'aura plus besoin de e, drogue. e non avrà più bisogno di droga. J'ai dit, monsieur, Ho detto, ma signore, ce que vous avez besoin, quello che avete bisogno, c'est d'être touché par quello che l'amour lei de ha Dieu. bisogno è di essere toccato, C'est de recevoir l'amour de di Dieu. ricevere l'amore di Dio C'est d'être rempli de sa présence. e di essere riempito della sua presenza. Il m'a dit, ok. E lui mi dice, Il m'a sì, dit, ok, j'en peux plus, je veux ça. non ce la faccio più, voglio Je fais beaucoup questo. de choses avec ma tête. Beaucoup de chrétiens savent les choses dans leur tête. Tanti credenti sanno le cose nella loro testa, Mais le cœur ma il cuore n'est pas touché. non è toccato. Et j'ai dit, on va prier. E ho detto, allora preghiamo. Et j'ai juste prié avec lui. Ho pregato con lui J'ai dit, Seigneur, e ho detto, Signore, prends-le dans tes bras. prendilo nelle tue braccia, Remplis-le de ton amour. riempilo del tuo amore, Touche-le. Touche cet toccalo, homme. tocca quest'uomo. Il a commencé à E pleurer. ha cominciato a piangere. Et l'amour de Dieu, comme des vagues, l'ont rempli. E l'amore di Dio, come delle onde, lo hanno riempito. Et tout à coup, les choses ont commencé à s'éclairer. E tutto ad un tratto le cose sono diventate più chiare. Il m'a téléphoné Mi ha chiamato quelques jours après. qualche giorno dopo Il m'a dit, j'ai plus touché à aucune drogue. e mi ha detto, non ho più toccato a nessuna droga Et j'ai plus envie de toucher. e non ho più voglia di toccare. Je suis en sécurité avec Dieu. Io sono in sicurezza con Dio. J'ai plus besoin de ça. Non ho più bisogno di questo. Ce problème d'addiction était parti. Il loin de lui. problema di dipendenza è andato. Une rencontre avec Dieu, les Un amis. incontro con Dio, Une rencontre dans l'amour du Père. un incontro con l'amore del Padre Et tu es en e liberté. tu sei in libertà. Amen. Amen? Wow. C'est bon, hein? È bello. Alors ce matin, peut-être, Allora, stamattina forse on peut se poser quelques questions. possiamo porci qualche domanda. Est-ce que parfois j'ai peur? Ma capita che ogni tanto ho paura? Est-ce que j'ai peur qu'il arrive quelque chose de grave à mes proches? Ho paura che succeda qualcosa ai miei cari, ai miei familiari. Est-ce que la peur est là dans mon cœur? La paura è nel tuo cuore? Si la peur est là, Se c'è paura, l'anxiété, l'ansietà, l'inquiétude, l'inquietudine, si cela te domine, se questo ti domina, tu as besoin tu hai bisogno d'une rencontre di un incontro avec l'amour de Dieu, con l'amore di Dio, avec ce Dieu qui a tout accompli con questo Dio che ha compiuto tutto, pour que tu sois libre, affinché tu sia libero, que tu sois tellement rempli de sa che tu présence sia così riempito della sua presenza qu'il n'y ait plus aucune place pour la peur. che non c'è più nessun posto per la paura. Si tu as encore peur, Se tu hai ancora paura, si c'est encore la peur qui te conduit, se è ancora la paura che ti guida, tu as besoin de venir dans les bras de Dieu tu hai bisogno di venire nelle braccia di Dio et d'être rempli de son amour. e di essere riempito del suo amore. Pourquoi? Perché L'amour l'amore bannit la crainte, scaccia chasse la peur. la paura. En Dieu, In Dio
Avec Dieu, Con Dio il n'y a pas de peur, non c'è paura, pas de culpabilité. non c'è colpevolezza. Tu n'as pas besoin de faire des choses. Non hai bisogno di fare delle cose, Sa grâce perché la sua grazia est suffisante. è sufficiente. Wow. Wow! Plus tu es plein de lui, Più tu sei piena di Lui, moins tu es plein des autres choses. meno sei pieno di altre cose. Moins tu es rempli de ce qui te limite. Meno sei riempito di cose che ti limitano. Wow. Wow! Jean 8,32. Giovanni 8,32. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Giovanni 8,32. 32. Conoscerete la verità e la verità vi farà liberi. Vous connaîtrez Conoscerete la vérité la verità et la vérité vous rendra e libre. la verità vi renderà liberi. Quelle vérité rend libre? Quale verità rende liberi? Il ne s'agit pas de la loi, Non è la legge, il ne s'agit pas de règles. non è di regole. Quand Jésus donne cette parole, Quando Gesù dà questa parola, il parle à des gens, à un peuple lui parla a qui vivait persone, sous la loi, qui marchait sous la loi. lui parla delle persone, a un popolo che camminava sotto la legge. Il faisait un maximum pour observer la loi. Facevano un massimo per osservare la legge Et pour autant, e così ils n'étaient pas libres. non erano liberi. Alors, quelle est la vérité qui rend libre? E dunque qual è la verità che rende liberi? Mes amis, la liberté La libertà se trouve uniquement si trova unicamente dans sa grâce, nella sua grazia, dans la faveur imméritée de Dieu, nel favore immeritato di Dio, dans sa grâce, nella sua grazia, dans son amour, nel suo amore, dans l'amour qu'il a pour toi. nell'amore che Lui ha per te. En d'autres mots, In altre parole, il s'agit de lui si tratta di Lui et pas de toi. e non di te. Il s'agit de ce qu'il a fait Si tratta di quello che Lui ha fatto et non de ce que tu essaies de faire par e toi-même. non quello che tu tenti di fare. Waouh! Plus tu accueilles son amour, Più tu accogli il suo plus amore, tu comprends cette dimension de la grâce, più tu capisci questa dimensione della grazia, plus tu comprends que tu ne mérites rien, più sai che non meriti nulla, mais Dieu te donne, ma Dio ti dà. plus tu vas être libre, E allora più sarai libero, plus tu vas marcher en liberté. più camminerai nella libertà. Souvenez-vous, Ricordatevi, les fausses croyances le false credenze emprisonnent. imprigionano. Les croyances justes Le credenze giuste sont une lumière qui éclaire le chemin vers la liberté. sono una luce che schiariscono il sentiero verso la libertà. C'est la grâce de Dieu, È la grazia di Dio, c'est l'amour de Dieu è l'amore di Dio qui va briser les chaînes che spezzerà le catene de la peur, della paura, des addictions, delle dipendenze, du péché, de del tout ce qui te retient. peccato. C'est sa grâce. Questa è la sua grazia. La grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. La grazia e la Jean verità. 1,17. Giovanni 1,17 Laissez-moi vous dire, la grâce La est grazia l'antidote è l'antidoto contre tout ce qui est toxique dans ta vie. contro tutto quello che è tossico nella tua vita. Wow! Ça devrait vous enthousiasmer. Questo ce dovrebbe matin. entusiasmarvi stamattina. Tu accueilles la grâce de Dieu Tu accogli la grazia di Dio et tout ce qui est toxique, e tutto quello che è tossico, tout ce qui t'empêche d'être libre, tutto quello che ti impedisce di essere libero, part. va via, se ne Ça va, va est repoussé. se ne va, è mandato via. La grâce La grazia et la vérité sont venues par e Jésus-Christ. la verità sono venute per Gesù. C'est da Gesù intéressant de Cristo. voir que dans le texte original, È interessante di vedere che nel testo originale la grâce et la vérité représentent une même chose. la grazia e la verità rappresentano una sola cosa. Pourquoi je dis cela? Perché dico questo? Parce que le verbe qui suit, Perché il verbo che segue, venir, venire, dans le texte nel original, testo originale est au singulier. è al singolare. En fait, la grâce La grazia est la vérité. è la verità. La grâce La grazia est la è vérité la verità qui rend libre. che rende liberi, Libre de la peur, liberi dalla paura, libre de la culpabilité. liberi dalla colpevolezza. Dieu ne culpabilise pas. Dio non colpevolizza nessuno. Il nous convainc Lui ci convince que nous avons besoin de son amour, che abbiamo bisogno del suo amore, de sa grâce. della sua grazia. L'ennemi te Il culpabilise. nemico ti colpevolizza, L'ennemi t'accuse. il nemico ti accusa, L'ennemi t'emprisonne. il nemico ti imprigiona. La grâce de Dieu Ma la grazia di La Dio, faveur de Dieu. il favore di Dio apporte la vraie liberté. porta la vera libertà. Lorsqu'on goûte à l'amour de Jésus, E quando gustiamo dell'amore di Gesù, lorsqu'on accueille son amour, quando accogliamo il suo amore, lorsqu'on est comme saturé par son amour, quando siamo saturi del suo dans nos amore, pensées, dans tout notre être, nei nostri pensieri, nel nostro essere, les fausses croyances, le false credenze, les addictions, le dipendenze, le péché il peccato ne peut pas vous garder prisonnier. non ti possono tenere prigioniero. Plus tu es saturé de lui, Più tu sei saturo di lui, moins ce qui te lie
peut rester. meno tutte le cose che ti legano possono rimanere. Parce que sa grâce anéantit ces choses. Perché la mauvaises. sua grazia annullano tutte queste cose. Souvenez-vous, il s'agit de lui, Ricordatevi, si tratta di Lui, pas de moi. non di me. Waouh. Amen. Amen. Jésus a dit, Gesù ha detto, l'Esprit du Seigneur est sur moi. lo Spirito del Signore è su di me. Il m'a oint, Lui mi ha unto, il m'a donné l'onction mi ha dato l'unzione pour annoncer une bonne nouvelle aux per pauvres, annunciare la buona novella ai poveri, pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, per guarire chi ha il cuore spezzato, pour proclamer aux captifs la délivrance per proclamare ai cattivi la liberazione et aux aveugles le recouvrement de la vue. e ai ciechi recuperare la vista, Écoutez bien, pour Ascoltate bene. renvoyer libres per rendere liberi les opprimés. gli oppressi. Peut-être tu es sur certaines oppressions ce matin. Forse tu sei sotto a delle oppressioni stamattina. Peut-être l'oppression de la maladie, L'oppressione della malattia, de la peur, della paura, d'une addiction. di una dipendenza. Bonne nouvelle, Ho una buona notizia. Jésus est venu. Gesù è venuto. Et si tu connais pas Jésus E ce se matin, tu non conosci Gesù stamattina, tu peux l'accueillir dans tu ta puoi vie. accoglierlo nella tua vita. Jésus est venu Gesù è venuto pour libérer per liberare. ceux qui sont opprimés. Liberare coloro che sono oppressi. Si tu es opprimé, Se sei oppresso, tu es juste à la bonne place sei al posto giusto pour être libéré. per essere liberato. Wow! Wow! Dis à ton voisin, tu es à la bonne place Dì al tuo aujourd'hui vicino sei al posto giusto pour être stamattina. rempli par l'amour de Dieu, Per essere riempito dell'amore di Dio. rempli par la grâce de Dieu. Per essere riempito della grazia di Dio. Il y a toujours de l'espoir avec Jésus. C'è sempre speranza con Gesù. Il y a toujours de l'espoir C'è avec Jésus. sempre speranza con Gesù. Même si jusqu'ici tu as été conduit par les fausses croyances, Anche se fino ad oggi sei stato guidato dalle false même si tu credenze. as cru les mensonges de l'ennemi, Anche se hai creduto alle bugie del nemico. même si tu as douté que Dieu t'aime, Anche se hai dubitato che Dio ti ama. il t'aime quand même. Ma Lui ti ama. Il change pas. Lui non cambia. Il est là aujourd'hui. Lui è qui Il y a stamattina. toujours de l'espoir E c'è avec sempre Jésus. speranza con Gesù. Si ce matin tu es en train de te débattre dans des pensées Se négatives, stamattina stai lottando con i pensieri negativi, quand je priais ce matin, l'Esprit de Dieu m'a montré que, en tout cas, une personne ici se débat même avec des pensées de mort, de suicide. quando pregavo stamattina il Signore mi ha mostrato che qualcuno sta lottando con dei pensieri di morte, Peut-être di tu te suicidio. débats avec des pensées d'incapacité, Forse stai lottando con pensieri di incapacità, de doute, je vais pas y di arriver. dubbio, non ce la farò. Ma famille, ça va pas marcher. La mia famiglia non ce la faremo. Jésus est là. Ma Gesù è qui, Il est là. è qui. Et sa présence, E la sua presenza, en toi, la sua presenza in te va te permettre d'être libre. ti permetterà di essere libero. Va te permettre d'être libéré de toutes ces pensées Ti négatives. permetterà di essere liberato da tutti questi pensieri negativi. Il est venu pour ça. Lui è venuto per questo. Il est venu pour ça. È venuto per questo. Il a donné sa vie pour ça. Ha dato la sua vita per Il a questo. tout accompli pour ça. Ha compiuto tutto per questo. Quand il dit Père, Quando dice Padre, tout est accompli. tutto è compiuto. Tout, Tutto. en grec, In greco c'est tout. vuol dire tutto. Dis à ton voisin. Dì al tuo vicino tutto C'est tout. vuol dire tutto. Tout, c'est tout. Tutto è tutto. Tout est tout. Tutto è tutto. La vérité de la parole de Dieu la verità della parola di Dio déclenche la délivrance. rilascia la liberazione. Plus tu es rempli de sa présence, Più tu sei riempito della sua presenza, plus tu vas être confiant più sei fiducioso que ce qui est impossible che quello che è impossibile devient possible. diventa possibile. Impossible, Impossibile, rempli de lui, riempito di Lui, de son amour, del suo amore, de ce Dieu qui a tout di accompli. questo Dio che ha compiuto tutto, Possible. possibile. Impossible, Impossibile? possible. Possibile. Wow. Wow! À partir de toi, A partire da te. même si ta famille a vécu des choses dramatiques, Anche se la tua famiglia ha vissuto cose drammatiche. peut-être tu dis, wow, mon héritage, wouh, Forse tu dici, oh, la mia eredità. oh, les relations, c'est tellement Le difficile, relazioni, com'è complicato. oh, la maladie. Oh, la malattia. Dans ma famille, Nella mia famiglia on avait un héritage avevamo un'eredità avec la maladie. con la malattia. Problème d'asthme. Problemi di asma. Depuis tout petit, j'ai commencé à faire des crises d'asthme. Da quando ero piccolo avevo crisi di asma. Ma mère faisait des crises d'asthme. Mia madre aveva crisi di asma. Un oncle est mort de crise d'asthme. Uno dei miei zii è morto di una crisi d'asma. Mon arrière-grand-père est mort de crise d'asthme. Il Vraiment, mio bisnonno è plusieurs morto di générations. questo. Dunque per più C'est generazioni comme une malédiction Era- générationnelle. era come una maledizione di generazione in Et generazione. nous avons prié. E abbiamo pregato. Ma mère a été complètement guérie. Mia madre è stata completamente guarita. J'étais complètement guéri. Io sono
stato completamente Mon guarito. fils avait commencé des crises d'asthme. Mio figlio ha cominciato con delle crisi On d'asma. a prié. Abbiamo À pregato. peu près 3 mois, mené le combat. Per 3 mesi ha combattuto Complètement guéri. ed è stato completamente guarito. Mon petit-fils, Il mio nipotino, il était tout petit. era piccolissimo, Peut-être juste 1 mois. forse 1 mese di vita, Commence des crises d'asthme. e ha cominciato con delle crisi d'asma. On a prié. Abbiamo pregato Dans la semaine qui a suivi, e fini. nella settimana che ha seguito, Et je finito. crois aujourd'hui E io credo oggi que c'est terminé. che è finito, Que ses enfants à lui che i suoi figli seront complètement libres de cela. saranno completamente liberi da Waouh, questo. même ceux qui résistent Anche quello che resiste ne tient pas dans la grâce non de Dieu. può tenere Ne nella tient grazia pas di dans l'amour Dio, de Dieu. non può resistere nell'amore di Dio. Tout est accompli. Tutto è compiuto. Amen. Amen? La vérité La verità déclenche sgancia, rilascia la délivrance. la liberazione. Te met en liberté. Rimani in libertà. Amen? Je sais pas vous, moi j'ai envie d'être vraiment libre. Io voglio veramente essere liberi, non so voi. Et je vois, plus je suis rempli de lui, Io più sono riempito di Lui, plus je suis libre. più sono libero. Waouh. Wow! Quand on loue Dieu comme ce matin, Quando lodiamo Dio come stamattina, qu'on va dans sa présence, che andiamo nella Sua presenza, on commence à entrer dans cette liberté. cominciamo ad entrare in questa libertà. Vous avez déjà remarqué, Avete già notato? quand tu loues Dieu, Quando tu lodi Dio, quand tu t'orientes ton cœur vers lui, quando orienti il tuo cuore verso di Lui, comme tu deviens fort, come diventi forte, comme tu as la foi, che fede che comme hai, tu crois que tout est possible. come credi che tutto è possibile. Ok. Alors, loue pas seulement Dieu à l'église, Allora, non lodare Dio solo in chiesa, loue Dieu lundi matin. loda Dio il lunedì Quando vai mattina, al bureau. quando vai in ufficio. Cola bashanto, kilia bando. Wow! Merci Seigneur. Grazie Signore! Et tu arrives au bureau. E arrivi in ufficio. Waouh, c'est génial d'être là aujourd'hui. È geniale di essere qui Les gens stamattina. vont regarder et dire, oh, E la lundi gente, matin, qu'est-ce la qu'il a eu gente ce si week-end? guarda e dice, ma Il a trop fumé. Non. questo ha fumato troppo. Non, il est rempli de Jésus. No, è riempito di Gesù. Tu as envie de suivre des gens qui sont dans la joie. Tu vuoi seguire la gente che è nella gioia. Tu as envie de suivre des gens qui sont sécures. Seguire gente che è sicura. Tu as envie de suivre des gens qui savent. Tu vuoi seguire Où ils gente che sa dove sta andando. Tu as envie de suivre des gens qui sont heureux. Tu vuoi seguire gente che è felice. Wow. Wow. Si tu viens comme ça au bureau lundi matin, Se tu arrivi così in ufficio lunedì Rempli mattina, di lui. riempito di lui, libre, libero, wow. trop bien d'être là aujourd'hui. È troppo bello di essere qui stamattina. Même si les gens te regardent bizarrement, Anche se la gente ti guarda in modo strano, je pense qu'après un moment, io penso che dopo un certo momento on y- vengono da te. Ehi, c'est quoi qui se passe avec toi? cos'è che succede con te? Qu'est-ce qui t'arrive? Cos'è che ti sta Wow. accadendo? Wow! Là, la porte est grande ouverte E la porta è aperta grandemente pour témoigner, per testimoniare, pour parler de l'amour de Dieu. per parlare dell'amore di Dio. Et ton témoignage E la tua testimonianza va engendrer d'autres témoignages. creerà altre testimonianze. Ton La témoignage tua testimonianza va engendrer d'autres témoignages. creerà altre testimonianze. Le témoignage La testimonianza crée la multiplication, crea la moltiplicazione, crée la vie. crea la vita. Tu partages ce que Dieu a fait pour toi. Tu condividi quello che Dio ha fatto per Tu te. partages comment Dieu t'a amené en liberté. Tu condividi come Dio ti ha portato in libertà Et tu permets à une personne e permetti ad una persona de suivre ton exemple, di seguire il tuo esempio, de croire à son tour, di credere al suo turno de faire confiance à Dieu. e di fare fiducia a Dio. Parce que quand tu témoignes, Perché quando tu testimoni, tu es en train d'éveiller la foi. tu stai risvegliando la fede, L'Esprit de Dieu est en toi. lo Spirito di Dio è in te Partage ce que Dieu fait e avec toi. condividi quello che Dio fa con Et te la personne se dit, e la persona si dice, wow, mais si Dieu l'a fait avec lui, no, ma se Dio l'ha fatto per lui, il pourrait le faire pour moi. lo può fare per me. Et oui, il peut le faire. Sì che lo può fare. Wow, tu éveilles la foi. Tu risvegli la fede. Dieu est bon, les amis. Dio è buono, Il est ragazzi. rempli d'amour, È riempito d'amore, rempli de grâce. pieno di grazia Il t'aime tellement. e ti ama tanto. Il t'aime tellement Ti ama aujourd'hui. tantissimo oggi. Il t'aime tellement Ti ama tanto. qu'il veut t'amener dans cette place de sécurité Ti ama talmente tanto che ti vuole portare in questo posto di sicurezza où tu sais que tu sais que tu sais dove tu sai che tu sai che tu sai que tu es en lui, che tu sei in Lui, avec lui, con Lui et que tout ce qui va se passer e pour che toi tutto quello che succederà con te est bon. è buono. Parce qu'il est bon, Perché Lui è buono, parce qu'il est généreux, perché è generoso, parce qu'il est grand, perché è grande, parce qu'il est au-dessus de toute chose, perché Lui è al di sopra di ogni cosa parce qu'il connaît toute chose. e conosce ogni cosa. Il te connaît parfaitement. Ti conosce perfettamente. Je disais à la classe hier matin, Dicevo alla classe ieri mattina, il sait même le nombre de nos cheveux. Lui sa addirittura il numero dei nostri capelli.
Bon, pour certains, c'est plus facile à compter. Per certi è più facile contare, L'ami qui est au fond, là, c'est plus facile à compter. Per Mais, l'amico che è in fondo è facile contare. mais il connaît tout. Ma lui sa tutto. Rien ne lui échappe. Niente gli sfugge. Il connaît l'histoire du monde depuis le début jusqu'à la Lui fin. conosce la storia del mondo dall'inizio fino alla sua fine. Il est éternel. Lui è eterno. Que tu l'accueilles, Quando tu lo accogli, tu accueilles l'éternité. tu en toi. accogli l'eternità in te. Waouh, les choses prennent une autre dimension. E le cose prendono un'altra Que tu dimensione. accueilles son amour, Quando tu accogli il suo amore, tu te positionnes comme il se tu positionne. ti posizioni come lui si Tu crois posiziona. comme il croit. Tu credi come lui Tu crede. déclares ce qu'il Tu déclare. dichiari quello che lui Et dichiara. les choses sont créées. E le cose sono Et les create. choses sont rendues à la vie. Le cose Ce che è morto vengono alla di- vita. Quello che è morto diventa vita. Amen.